Pelan-pelan kok. Teknisinya gimana sih ngumpulin semua? Gua hatian kok. Pelan-pelan lah. Bang sembuh. Ya bang. Oh, empat saya. Ah, Iya bang. ini ada apa ini rame-rame? Masuk ke sini. Hei, bang. Kayu gelondongan kayu cendana diikat kawat bukannya besi. Ini serombongan banyak begini. Dari mana mau kemana? Kalau masuk di wilayah kudu permisi. Oh gitu bang. Bang, sebelumnya mohon maaf bila kedatangan saya kurang berkenan di hati abang. Saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, mateng-mateng si buah tomat. Mohon terima di Kalimati. Lancar. Saya datang bersama rombongan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Enak gue main terima. Kalau tujuannya baik, ya. Iya, pengen tahu apa dia kemarin mau nyari kontrakan atau mau beli tanah ya? Apa lo? Jangan dulu lo. Ngomong sih. Eh bang, Galak banget. Kawan sama kawan berantem ini. Eh, Bang, jauhnya rawa kemiri enek tahu perkayu papan. Terlanjur lu datang kemari, gua pengen tahu maksud dan tujuannya apaan. Oh jadi abang pengen tahu? Nah, iya. Bang, Ah, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti ada matahari. Udah pasti tuh. Kalau bukan lantaran perawan yang ada dalam, kagak bakal nih Bang Azhar sama rombongannya datang kemari. Oh, itu ada perawan di dalam. Ya, iya, ini Bang perawan doang. Bilangin lo. Ngapain lo? Sini sini naik. Woi, woi, mata. Bisa banget. Ah, lu mana hari ini? Bukan. Woi, apa pacar gua? Ntar dulu, gua nanya dulu. Sebutin yang jelas. Bewok. Ya, ya. Ayo. Putri namanya. Abang belum makan ah. Sama bang, sama tenang. Lah, saya mah dari kecil belum ada. Eh, pengen nggak puasa dulu apa gitu. Siapa nama perawan di sini? Putri, budek. Tadi gua baru ngomong Putri. Putri. Iya. Set, Putri kan banyak, Bok. Yang bilang baik kemarin namanya Neng Putri. Iya. Bang aja ya. Iya, benar. Ah, Bang. Lah, kok percuma? Lah, di sini yang namanya Putri ada tiga. Lah, banyak banget, Bang. Iya. Loh, satu, dua, tiga. Ini ada berapa rumah nih? Yang pertama Neng Putri, Putri. kedua Neng Putri. Banyak ya? Sebutin putrinya apa bintinya, bapaknya. Tadi. Jelas. Ah. Bapak Muhammad Dodi. Tuh, lu denger gak? Udah kali. Namanya apa tadi namanya? Putri. Apa benar namanya? Tuh. Saya salah nih. Bener, Bang. Namanya benar emang bintinya. Ah, ah. Eh tapi sayang bang. Bang ibarat kata percuma lu tanam ari-ari tapi saya mana yang punya. Percuma bang aja datang kemari karena Neng Putri udah ada yang punya. Siapa yang punya? Tanya, siapa yang punya? Waktu itu dulu. Eh, Bang, abang jangan sembarangan, Bang. Bang aja bilang celucuk kuburan Cina, kuburan Islam dia ngajiin. Biar kata Neng Putri lu yang punya kagak ngerti nyari Bang Ajar bakal tetap jadiin. Keras bang, keras. Oh, dia keras, Bang. Mau ngedapetin. Udah pasti. Mau ngerasak masuk. Eh bang percuma. Kalau begitu bang. Bang ibarat kata. Ya lu diem. Hari gua ngomong, Gua mau mati lagi dia. Ya lu lama banget tadi. Bang, gue untuk gua ditusuk. Mesti lama banyak aratnya. Iya. Kalau pengen nih masuk mau ngedapetin yang aja nih, Neng Putri. Kudu ada syaratnya. Iya. Aduh, abang mantep itu, Bang. Tahu mau mau kami. Eh bang, apa syaratnya bang? Syaratnya abang pengen tahu. Iya. Bang kepiting mencabut kerang-kerang dicabut dalam lubang bat. Pasang kuping terang-terang dia dulu jago sini satu persatu. Ah. Dia datang bang lawan bang. Anu borong. Ini dari Flores, Iya, emang kelihatan. dari Ambon. Mampus, gua kan juga yang ikut. Macam-macam daerah ya. Iya. Kayak timnas. Eh, Bang Azhar bilang bang, terang-terang si obor bambu lebih terang obor belarang. Lantas. Jangan kata naik putri baru punya palang palang kereta bakal gue dobrak. Waduh. Jadi kalau gitu bang, lu jangan coba-coba bikin rujak nanas. Emang gue yang bikin. Jangan coba-coba bikin nanti gua manas. Emang itu yang gue harap. Waduh. Waduh. Di sono gaduh, di sini gaduh, pukul tong-tong kayu cemek. Ini jago-jago mau diadu, ayo kita tonton rame-rame. Ah, go. Siapa dulu? Bontot. Lah yang mana kek? Ini, Ah, Gua juga sih. lagi mikir we kayak udang. Nih, gua ngatain. Lu mau pantun kagak? Mana yang dapat silakan gua masuk. Lah gua, Bang. Oh, iya. Jelek banget. Pakai diomong. Lah jelek juga emang encing lu. Lu pulang sama siapa lu? Dia mancing di sini musuh. Ayo lu mau apa? Bang Cucuk Kampung Sauri, anak pamer ada di dalam gua. Maksudnya? Eh bang, aku berani antara di sini ada calon mertua. Salifah. Oh, mertua gua tuh. Eh, emang mertua? Eh, Bukan. Eh, salaman bae. Lah Jawa orang gila lu. Ini salah buat gua. Dia mau mertua gua. Put sehat. Emang tungtung alang-alang rumah bedongan di pinggir Maju jalan. kawan. Biar kata pala gua pun punya nyawa gua belayang, tetep nih. Pengantin gua gak kasih dulu ke pelaminan. Kelas juga bang. Bang naik kereta jurusan Tangerang, naiknya aja bareng kawan-kawan. Maksudnya? Eh bang ini cerita jalan orang masih mendelik bakal bawa. Eh? Lah fakta. Pegangin. Songong namanya. Eh, Tuh. Apaan itu? Alhamdulillah. Oh, syukurillah. Kalau ada tambahin lah. Eh, kalau mencak jangan mikirin duit tuh. Urusan gue yang main. Eh? Bang aku sini jago dong. Hancurin, nggak apa-apa. Terus ngadu apa? Bagus, bagus. Mana aja ini? Woi, saya jadi bocah sesat tangan nih. Lahirnya belah mulut. Potong aja, potong, Om. Etan. Ono. Gulung. Mana? Jagoan lu. Lah belum rapi lagi mau digulung bae. Oh, terus, terus. Eh, lu dengerin nih. Belum rapi. Bulan Ramadan, bulan puasa, bulan Syawal kita lebaran. Nyari wadah memang susah nih karena gue beli sini jadi lantaran. Lawan lu. Udah lawan aja lu. Lawan, Bang. Ya, lawan. Buset dah. Bang, di rawa tempat yang angker, naik angkot ke kebon sirih. Lu kalau bawa jawaring keker jangan bocah petot dibawa kemari. Wah, gua petak. Buset, gua jawab aja omongan begini. Naik angkot, sendal gua copot, kepiting gua kakinya. Nih gua petot bukan barang petot. Tapi ayo titik jalan lakinya. Terus. Duduk sumur jangan pepe alu. Bulu begitu aja ada berbulu. Lu kalau ngomong jangan sumpah dulu kata babi adu. Was. Ayo. Up. Itu. Aduh, malah mau. Pakai dibaca. Tuh. Apa jatuh? Buset. Lu kagak mau ngalah. Hah, lu kagak ngalah. Kagak. Gue yang ngalah. Man, lawan man. Mana lawan aku? Ini lawannya. Iya. Eh bang, apa lu bilang, apa lu kata? Terus. Penonton berdiri sama rata. Di pinggang gua nih ada senjata. Mana? Ntar mata lu gua bikin buka. Mana? Nih, tuh. Oh. Senjata. Langsung. Langsung aja. Ayo. Pukul sebelah mana? Nih. Wet. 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 Nih. Nih. Wes. Hebat juga si kecil ini. Wes. Wes. Lepas. Wes. Oh, siapa yang lempar? Oh, gua lagi berantem lempar duit. Enak. Gua mau kagak pegang duit, lu pegang. Kayaknya penonton dia juga yang pegang. Gak ada lagi emang. Au sampai ini. Set. Wes. Nih. Stop dulu. Kenapa? Kenapa, Ceng? Gua gak bicara kenceng sama gua. Kenapa lu berdua, Pak? Gua kagak tahu ada lu. Lalu gua di sini lagi. Minggir, minggir. Lah gimana gua di sini? Jauh apa? Lawan dah. Buset gua di sono. Lawan, lawan. Lawan lah. Mat, yuk. Nah, ini nih. Yang sama anak mandar Boni lu. Nah, ntar Badannya gede kagak berani. Kagak takut sama kamu nih di mana tak bini. Mana? Ya. Nih. Itu mah tadi bukan pada jawara. Apaan? Tukang somai gua dandanin begini. Pantes. Ya. Jagoan lu udah pada kalah. Ah. Lu jangan makin ikut-ikut ngalang-ngalangin dah mendingan. Nih, yang namanya jago. Ah. Pat, terus. Musrik. Pat. Ah. Potong lu. Ayo. Wah. Wah, mat tangan lu nggak akan sakit, mat tangan lu. Tuh, apa sih, Bang? Oh, udah nyawen. Wah, kelawan, wah. Ambil wok. Gua selama dia dari tadi. Nah. Dengan tangan dia gua kalah. Nah, nih, gatuin. Os. Set, set. Gas. Wah. Set gua udah ambil. Lu bola. Lah bego. Ya sempat. Set. Wah. Lu nggak pakai sempak. Gua salah. Malah bolong itu, Mat. Lu ngambilnya bagaimana lu? Dia ngambil golok, gua ngambil golok dia. Lah. Lah, tolol amat. Bacok, bacok. Bocah mamang. Lah, lah, mana mau makan? Bagian gua gelah nih mamang begini mah. Bujuk buset. Enakan pak gua. Dulu dulu. Eh, ribet dah. Ya. Tadi mulanya bagaimana nih? Ya. Pakai mana sih wak kalau pakai kain? Duduk. Udah nih. Ya, musuh yang ini. Ya, mati dah ini orang. Lu keburu bacok lu. Ya, elah. Jawara lipet sama kain. Ceng. Bagaimana sih ini? Eh, gimana mulanya sih? Buka dulu bajunya. Orang goblok. Ya ini mah. Ya. Buka dulu bajunya. Wah, Bukan lu kok. Nah, gini, ini buka dulu. Tuh. Jalan. Kan nggak ada. Wah. Tangan bersakit, Pak. Was, nih, was, was, was. Ya, Ada-ada aja. Gua kalah. Was, was. Wah, malah mengental batunya. Awas. Nih kalau kagak jual. Buat apaan? Ya kalau dia mau pakai. Oh. Ah. Sini dikit. Ada juragan gua. Oh, apa tuh? Kasa. Tumpul. Ya, mati kamu gua. Wah, udah. Waduh. Tuh, Bang, udah pada kalah, Bang. Bagaimana, Bang? Ya, Bang. Ini saya pada kalah bagaimana ini? Bagi siapa ini? Hah? Nah kalau saya kalah suruh lanjutin mati saya. Terima aja. Gocapnya pegang. Ah, begini Pak. Terima aja. Terima aja tuh. Terusin, bagaimana? Begini Bang. Bagaimana, Bang? Bener-bener salah. Bang Hajar ya? Jago-jagonya jawarnya bener-bener. Tapi ada pansinya. Bang Hajar, abah Bang Hajar nih. Bikin tape sekitar hitam. Enak itu gua doyan. Tanam palem mana tanahnya? Mana udah dijual? Nih hari kita capek-capek pada berantem. Iya. Ntar malam Bang Hajar tinggal enak. Gua kan dulu ngerasain gitu. Udah Bang, Bagaimana, Bang? Udah boleh masuk nih, Bang? Hah? Udah boleh masuk. Ibarat kata mangga bukan sembarang mangga, mangga atuh dari Palpin. Iya. Bangga teramat bangga emang mantu kayak Bang Ajar yang lagi dari Palpin. Kalau gitu, Bang. Bang bikin penggilasan jangan ditusuk, bikinnya dari kayu jati. Kuat itu. Ini rombongan desa nama ngantin udah boleh masuk, saya terima dengan senang hati. Baik, Bang, baik, Bang. Kita main assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.